ikao ye mhuu wahe parti Orange. Wangalizi wa Samil Fatu, wandzani wa Chaîne Libre de Comores, Light FM, hawadjaona zila mbao za kimatangazo wekao nyi urikubaliya risharikiana pvwadzima nanyi, oharumwa ze hazi zatru zinu, ngaridjihundrao ho dingoni mwe le jumba lahe mahakama ha daraja ya Moroni, ridjo udhukuriya ukaya Palais de la Justice, ngaridjihundrao pvondze pvanu, ngapvahanu pvwekao, raha kapvatsi mndru ulo mdjeni, raha kapvatsi mndru pvwekao katsurambuo ye hawa pvwekao ya ukaya ngasina takriban ya ntsihu pvanu, candidat waziri mzamani Mohamed Daoud Kiki pvwekao haka harumwa ze hele zahusu o raisi wahe daula mwaha 2024, ngudjo haka udjihundra hosoni mwe mihono yahe hifadhwi, lakini leo watsauza apvenge ile hudhuriya apvenge oharumwa ye mahakama. Na ndizo pvanu rizambao habaliwa hudja apvenge oharumwa le jumba la kimahakama. Ngamwonao namna pvwekao le goba lahe mahakama, apvo Mngu ahipvendza tsalila lende na ubala, lakini kaitsina bidi ya maslaha ya ukaya karitsunikiwa, karidjanikiwa shwabaha, na ula wakati makhsus hawadjau ya utsongeza, rindji homoni iho ede mana pvwekao wa Samil Fatu wandzani rimonesani haundru. Heni pvwekao ngazidjo ulaiya oharumwa yahatru daula, heni pvwekao ngazidjo upvenuwa, ngazidjo hudja, ngaridjo usana rimonezeni mbapvi, ngaridjo usana ili mshinde mzidjuwe ha ukaya e dauru yahatru tsi ndo utiya balibali oharumwa entsi, e dauru yahatru ndo udjibiza o wakazi, ndo ufundisa o wakazi, na hawadjau huwadjuliza, hawadjau bo Mngu ahipvendza. Iyo nde dauru yahatru oharumwa e matangazo yahatru yanu. Iyo nde mana pvwekao leo mrikubaliya pvwekao zaidi ya wanadamu zihwi na zihwi pvwekao nyi uka pvwadzima nasi oharumwa ye Light FM, e makati ndani wayo, hawadjaona zila mbao za kimatangazo pvwekao nyi urikubaliya si urisharikiana ha usawa oharumwa ze hazi zahatru zinu, ridhukuru haundru ya ukaya mbapvi hanu pvwekao leo ndo ridjihundrao, ngaridjihundrao ho dingoni mwe le jumba la mahakama ha daraja ya Moroni. Mbapvi hanu pvwekao ngarilindiyao baadhwi ya candidat, waziri mzamani, wakala mzamani hawadjau, mera mzamani hauka we haka mera oharumwa e commune ho mdji wa izo Moroni hawadjau. Zinu zontsi ngarambuao ya ukaya leo nguishiliwa ne mahakama o usiku wa leo. Almuhimu, kapvatsi zindji za matafiti. Almuhimu, kapvatsi zindji za unanua, kapvatsi zindji za hamba. Ngarilindiyao ye hukuma kirasmi hawadjau, pvwekao ngedjo ulawana apvenge ne mahakama ya Moroni. Ngedjo ulawana apvenge ne mahakama ya Moroni, ili wandru washinde warambuwe, ili wandru washinde watanabahi, ili wandru washinde wadjuwe ezidjo ulaiya pvanu hindri, ha ukaya wa Samil Fatu wandzani, ridhukuru haundru ya ukaya kaitsina bidi ya ufanya talazuzu, kaitsina bidi ya ukawale, kaitsina bidi ya hamba ndrongoo pvwekao karitsuzidjuwa imahum, ngarilindiyao ye mahakama izo ikao ndo wadjo zitamka. Ha ulindiya ye mahakama izo pvwekao watukufu wangalizi wa Samil Fatu wandzani ndo wadjo zitamka, ya ukaya baadhwi ya ngwadjo mwishiliya candidat waziri mzamani pvwekao haka harumwa ze hele zahusu o raisi wahe daula o mwaha 2024, hawadjau wandru ngwalindiyao ya ukaya ye hukuma pvwekao ngedjo ulawana ne mahakama. E baanda zipvi ndezidjo hudja. Yeba ye mahakama ngwadjo ona ya ukaya ye maslaha ngarimikao ula uhuriya waha waladhimu. Ye mahakama ngwadjo ona ya ukaya ngeladhimu pvwarengwa zifungo, yaani ngufungwa. Zo zontsi pia almuhimu, zile jukumu ne madaraki zinu zontsi pia almuhimu, hama nde namna pvwekao ngarizidhukuru pvanu, hama nde namna pvwekao ngarizambao pvanu, le jukumu ne madaraki zikalantsiza ye mahakama ha ukaya ngudjihundro hosoni mwe mbeli yahe mahakama ze nyakati nde zizo. Wa Samil Fatu wandzani wahe Chaîne Libre de Comores, Light FM, huwaswili Radio Mtsengadji ya Dimani, ze habari za ntsini mwa panga, na wala wontsi pvwekao waurikubaliya, wastahamiliya daima almidrar oharumwa ye matangazo yahatru yanu, rimonesani haundru ya ukaya, na mstahamiliye mke pvwadzima nasi ha ukaya, heni zidjo ulaiya, heni zidjo hudja, ngaridjo usana rizikabili, ngaridjo usana rizikabili he namna pvwekao ya ladhimu, ili riburudishe o wakazi rwadjulize ezidjiriyo, ili riburudishe o wakazi, ho djumwa, watanabahisha Hauka iyo nde dauru yahatru si watrangazadji, ndo utanabahisha owakazi wa Komori, ndo udjuliza owakazi wa Komori, waikao nde zidjiriyo oharumwa yahatru daula, sha tsi utria balbala oharumwa yentsi, sha tsi uhamba ndrongoo waikao kazitsi maslaha, hau tsi uhamba makalima waikao kayatsi yabidi, kayatsi sha, kayatsi ladhimu yatekeleziwa. Na zinu zontsi hawadjau, ngaridjo uredjeilana apvenge oharumwa dakika zirwa djina wakati waikao ngaridjo udjua ya ukaya hende na uroha. Yaani, hende na uroha, lakini ho uroha yapvo ngapvo ndrongoo mbili, lakini ngudjo roha yabuliwa yangaliye zi arhami. Hau ngudjo roha yende mahala hurwa djina, mahala hurwa djina rudjo hudhukuru ya ukaya daula motro. Nasi ndo ombe ye amani, nane usalama, ipvepve haku harumwa e daula yahatru ya Komori, makati waikao mba hipvendza zinu zontsi, ndo wandru ushenda watanabahi ya ukaya ye mbinga ndzima itsanganyo wa Komori, nde amani, nane usalama wahe masiwa ya Komori. Hapvanu wastamilifu watru wandzani wahe Light FM depuis Comores, waikao. Hapvanu wastamilifu watru wandzani wahe Light FM depuis Comores, waikao msamiliya pvala hata mpaka ndezi nyakati zinu, ngaridhukuru haundro, ngarionesao haundro ya ukaya ridja pvanu ili ridje rilindie waikao, ridja, enfin, wangalizi wastamilifu watru wandzani, ngamdjo uriswamihi harumwa dakika hauka yatsi hali yapvo. Ridhukuru haundro ya ukaya ngaridjo na utria mbapvi taalik yala matrangazo yahatru yanu. Ngaridjo utria taalik mbapvi, hauredjei, ridje redjeilane harumwa wakati wasaya. Wono ye mhuu, ye mkombe, ye mkombe. Ye mkombe ikao havubwa, kodjo hamba watiti. Yapvo nge mndru nguhisi ukana ngapvo itiso kiasi ya utosha, ngapvo didi, ngapvo uhara, ngamwona ukana kapvatsi mndru subuti yadjitamka, kapvatsi mndru subuti hodjitamka, heshe itiso shiliyo. Madama ngamdjuwa ukana heni yandza yambe tsidjau, hau heni yandza yandjiye harumwa ye hadisi. Mana, narimwambiyeni be inge ngizo na ajali, mana sisi karidja riconcerné hata holiho sisi mapoliticiens. Sisi watrangazadji kao si uhamba eza laiya, si uhamba eze commentaire heli kao ndezidjao no wa Komori. Madama ngaridjuwa ukana ye nyungu inu, inu ngepveshiwao harumwa ze ntsu 20 na ngapvi zabaki hosoniho, pvo ritsotsaha rambe harumwa ye investiture ya unu mwaha, kao ngailindwao le 23, kao ndehe ma gouverneur, hudja le 26, ndahe ma président. Yapvo nge mndru nguhisi ukana ye investiture inu ngiyo na, nambedje, ngiyo na djirma. Ngiyo na djirma, ngiyo na dodo, ngiyo na dada. Yapvo nge itiso nde shandjiya, bal mmono ukana wendjini hao wasa wandiso rengwa djeheli kao, wanu ngwaonesa ukana pvanu tsi nda pvanu ba. Ye makandida wo watsanu wanu, wo nwadjipange, nwadjipange ndro, hene mdzima ndao, udjo disa uzi ye ifo yaheye. Yapvo nge wa mwando, tsoyi hasa, yende mavushe, parce que hundro mavusheni, wa uheya ho magobani. Nguna mpone shari, nguna mpone shari, sha bwana Kiki hasa ye mavushe, yasa yandiso mnukiya, sha Mngu ngodjo mpone shari. Yapvo nge ngaromba udjana waiza, baanda eka haishiliwa, Mnyezi Mngu yamnike bahati, yaredjeyi ze famille, yaredjeyi harumwa ze hazi kamalanda zahahe, madama ze ndrongoo kazitsi nyangu. Yapvo nge député Idjabu, ngaridjo mtsengeleya mbapvi. Député, nge bidi wortso. Voilà. Yapvo nge inu ye kaido forcewa. Heni ukana ngwandzo yadjitamke, sumnika ze micro, sha rimwambiyani ukana ze habari zinu ngizina itiso. Ngamwonao ka hene mndru ramuhimiliya. Hene mndru ramuhimiliya. Ze nkungwe ze parti orange. Ze nkungwe ye mizi ye midjendjeye. Kapvatsi mndru subutu hadisi uzi. Kapvatsi mndru subutu harongowa. Ola député. Mono ye mndru namuhimiliya pvanu tsi paka madjoma. Madjoma ha madjodjo, madjodjo. Ndzima yapvo. Kauzo nde ze nkungwe. Ye kahararu yapvo elo tsotsambaliya. No hata nadjo muhimiliya. Mono yamba, ba, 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 lawe, tawa, tawa. Yapvo mndru nguhisi. Mndru ngurambuwe she tiso shilo na ze habari zinu. Apvo nge umuhimu, Sisi ngasi pvanu, mahakama, opvondze, mana magoba yabalwa, kapvatsi ruhusa ya ukana mndru yandjiye, rimwambiyani, re maraiya, re wanashama, rimwambiyani uka hata mdzadze nambari wa mwando ikao ye bahati ngedjashinda yaheya, ikao hako ulindwa unu mwaha sha ngedjaheya, nge pvanu, kao nde mdrumshe direct wahahe, hata mpaka ndapvasa, kapvatsi hata mdzima ngendao yabuliwa yandjiya. Kapvatsi, wandru piya ngo pvondze. Apvo muhimu, sisi, ye presse, ngiyo pvanu, hau mtrongo djivumbua binafsi, ngami pvanu, haulindiya ezidjo lawana pvanu. Ezidjo lawana pvanu, ezidjo lawana pvanu hindri, Allahu yaalam. Omuhimu ngasi pvanu ili rimnikeni zo, rimhashirisheni bo wa Komoro. Na mkeswiri kao kapvatsi zidjo bwanda ya pvanu, kakazilaiya. Kapvatsi zidjo tsatsa ya pvanu, kakazilaiya. Yapvo nge heni source. Parce que ngaridjuo ukaya karitsi homoni iho, karitsudjuwa zidjo kwambwa iho hindri, sha mkinishiha, mana emnantsi we mtiti. Emnantsi we ye mtiti swafi. Yapvo nge mkinishiha, riparise habari. Yapvo nge hena habari, ridjo ziparisa, husiana, omrengwa wahe mhuu wahe parti Orange. Haukana rimwambiyani ukana baanda ntsu ndraru. Baanda ntsu ndraru, harengwa ye masihu yahe mfumontsi ya juzi, o zone yahahe Sahara, halala djana. Mfumtsanu, yenge leo yahowa, tsoyi hasa hasisiwa hunu mahakama nguishiliwa. Madama yapvo nge si ulindiya ye suite. Karitsudjuwa, karino mwambiyani kana eba nguredjeyi, mana haka harumwa ye mihono yahe gendarmerie, karitsudjuwa ka est-ce que ngudjo redjeyi yo gendarmerie, yeba ngudjo buliwa yende yaredjeyi ndene ze famille. Yeba direction mahala ikao karitsuhombeya hata hutso hamba randzi, ho udziro, ngudjo uponesha rino mahala niyo. Allah. Singa siwan, rimnikeni zo ana kwa ana. Na mkeswiri kana heni ridjo ziparisa, heni zidjo laiya, ngamdjo zidjuwa. Wangalizi wastamilifu watru wandzani wekao mkubali mridungo harumwa ze nyido zinu, ze nyakati ndezi wizo, rimoneseni haundo ya ukaya ngaridjihundrao harumwa le djumba ho dingoni mwe, enfin, ngaridjihundrao dingoni mwe le djumba lahe mahakama ha daraja ya Moroni, mdomba pvahanu wekao, enfin, ngaridjihundrao ze nyakati ndezi wizo, na si ngamdjo haundo ya ukaya candidat Mohamed Daoud Kiki, candidat Mohamed Daoud Kiki, hawadjau, waziri mzamani hawadjau, nguishiliwa ne mahakama ha daraja ya Moroni, lakini ndasi tsubaki pvanu rilindie wakati wekao waziri mzamani candidat hawadjau, harumwa zeheli za husu rais wahe daula mwaha 2024, hawadjau ndiyadjo uruha. Ndiyadjo ende na uruha, lakini wandru ngwalindiyao ezidjo ulawa ndazi ho djumwa zi. Mjo. Ngorongo mbapvi? Onesa mbapvi hapa. Mwanama mwandzani mdjomba Sule, mtrangazadji wa Haiba FM, wekao ngao pvanu, yengo onodje namna wekao hawa candidat Mohamed Daoud, waziri mzamani hawadjau, wakala mzamani, mera mzamani waho mdji wa ezi wa Moroni hawadjau, nguishiliwa ho mbeli mwahe mahakama, randzi ne zinyakati zinu. Holi ho ndawe mtukufu. Namna wekao ngone hawa. Oh, marahaba mendji. Oh, handani ndo tsumakinisha ze famille za bwana Daoud Kiki, waziri mzamani, nana ye parti Orange, wamakinisha ukaya mal asaf. Nde namna, hena mndru yatuhumlwa ndrongo yo, au hena mndru ikao hautuhumlwa kafa ndrongo yo, ifu yaishiliwa. Inu yo ndjema, ukaya ngapvo wandru ikao ngwarengwao, watsubaliwa wasuli pvanu, ngariwonao, ngarishiyao, ngaruka ngwarengwao, wahantsi wa iwata, wapviri makati mendji. Donc, bwana Daudu Kiki harengwa rangu siku ya juzi, leo tsu ya raru, amba katamba we yanu, asa ngudjo no mihononi mwahe mahakama, ngwao yapvo, djumwa ufanya ila enquête ya. Yapvo, tsikana makinisho wa Komori. Ukara hako mndru udjuo. Isasababisha Kiki yafungwa. Haukaya, harumwa ze réseaux sociaux, wameso ukaya, inu cinéma, inu scénario, inu comédie, wendji wadjimane sirikali, zinu ndrabo, zinu djabo. Sha wo ukweli, wangalizi, wo ukweli ngadjo lawa pvanu leo. Uka ngadjo djuo esha tsongeza hindrini, yamba ukaya, Kiki ha, ngwe mihononi mwe mahakama. Ngamdjo profiter tsena nonese kaya pvanu, intsi mara handani, aka riono Obama apviri pvanu, riono Archimède apviri pvanu. Nani leo uka Kiki hapviri pvanu, ntsi mastaajabu. Ko mwana Mkomori, ya résister wa harumwa entsi ya Komori. Donc, ngaramba ukaya, wo ukweli wa izo ndrongoo zinu, nazipvenuhe. Ani, wo ukweli wa izo ndrongoo zinu, nazipvenuhe. Yeka linu tuhumo, likaze kifu. Ika itrendwa sha kantsi, shule ye jugement yahawo. Sha leo, mndru atso darenge mwanadamu, mndru yambe kaya ngu mnyengo, au leo djeni wandru wamba ukaya nele 26, olewa, lele atsongeza zinu pia, olo hadisani, ngarandzo Mwenyezi Mungu, kamngu apvendze, ukweli wa heze ndrongoo zinu, zipvenuhe. Mimi ngamoneso pvanu kaya, ebidiyo leo, wandru wakentsi, aike, mwana ma inyasi muritabisho, mwana irjo, sha ngarombo Mwenyezi Mungu kaya ze ndrongoo, ngazidjo pvira. Hawe amani na usalama, sha wo ukweli, bwana Daudu Kiki, asa ngudjiundro mihononi mwe mahakama, ngarombo Mwenyezi Mungu, yeze kweli zipvenuhe, pvatsike matsatsaliano, pvatsike pambo, pvatsike pambo la ndrabo. Mwana ma irjo. Yapvo, ngarombo Mwenyezi Mungu, ze ndrongoo zinu zipvire ha uhaki, mwana ma irjo, baike, mwananyasi, nyasi, nguritabisho. Narende. Ok. Ona basi. Ah, mwanama mdjomba Sule. Hautimizi mbapvi oharumwa ye nukta waka hudhukuru yapvo. Yewe ngono dje namna pvwekao haukaya, zihabari wizo wandru wendji waka hudhukuru ya ukaya, harila scénario, haswatan harumwa ze réseaux sociaux. Hauka mbalbala unu haku ngondjo harumwa ze réseaux sociaux haku. Ye udjo tekeleza dje? Mimi ngammakinisho wa Komori. Yeka leo mndru haono réseaux sociaux page ndzima, wandzia ndrongoo yo, mndru na vérifier. Mndru na vérifier ndrongoo, eba inu kweli article ya kantsi. Eba woyi mndru kangwandzo atriye msadjadja harumwa yentsi. Ye woyi mndru kangwandzo yatre trouble. Donc, nge bidi yo mndru ya vérifier. Sha wo ukweli, ngadjo zidjuwa usiku wa leo unu. Ngadjo djuwa usiku wa leo unu pvanu. Ngadjo djuwa ze kweli usiku wa leo unu pvanu. Naam, mdjomba Sule, dji concentré mbapvi. Donc, yapvo, rikandza ronese ndrongoo, parce que nyasa zamba pvanu kari ya liusa. Na lari, izo nyasa ronesa pvanu. Sha rikandza ronese ndrongoo kaya, ze réseaux sociaux kweli, ngazitao polémique nyindji, sha ngarimakinishao ukaya, wo ukweli wa heze ndrongoo yo, ngadjo lawa yapvo, haukaya, haina wakati yadjo roha yapvo, ekaya za uhuma gobani, sha ngadjo zidjuwa. Yenge, lile nese pvanu tsena ukaya ule tasi la leo, riwonana na procureur. Procureur hamakinisha kwa kana udjuwa mirongo yo, haukaya mwanadamu wera kadja mwaswi. Apvaha inu hasa hamwaswi. Yapvo ndo Mwenyezi Mungu le tasi la maudu, sontsi pia, riko mahakama hunu maudu djuma, niraone procureur yariunishi ya ukara makaya, kana udjuwa mirongo, bayi mwanadamu wera kadja mwona, kadja mwishiliya. Apvaha inu, hasa ngo mihononi hahe ngu mwishiliyo. Yapvo maudu ngadjo djuwa wo ukweli, zatsongeza Daudu Kiki, ya enlevewa, ya arrêtewa, leo troisième jour. Ye udjo andza wambiye dje haumakinisha kabisa emaraya wa Komori wekao baadhwi yahao ngwaona balbala oharumwa ye nukta inu, baadhwi yahao ngwaonesao ya ukaya ngudjo heya, kana uheya. Zinu zontsi pia mwanama mtrangazadji wa Haiba FM, mdjomba Sule, haumakinisha wa Komori watowe taradudi. Haumakinisha wa Komori harumwa nukta hama ndeyi. Ukaya Daudu Kiki yaheye, iyo ngiyo faruku. Uka ngarona wandru wendji wadja pvanu. Ha? Rona wandru wendji wadja pvanu, djioni hama nde namna inu. Wabaliwa, wapvehwa omagobani. Donc, ngaromba Mwenyezi Mungu. Ukaya, ngarandzao wo ukweli wa heze ndrongoo, mtsudu waredjeza, wo ukweli wa heze ndrongoo yo zinu za Kiki. Ole wazipvenuhe, watsike ndrabo bo hari, au wakaya siasa, au waka polémique, au wakaya djabu. ngandzao wandru wadjuwe eza tsongeza Kiki yalo mihononi mwe hifadhwi hindri, esha tsongeza Kiki yaho magobani hindri, esha tsongeza Kiki yaliberewa hindri, ngebidio wanadamu wontsi pia, haina mndru yadjuwe. Esha tsongeza Kiki yaretewa, esha tsongeza Kiki yaho magobani, esha tsongeza Kiki yaliberewa. Iyo ndo wanadamu kamwamakinisho, uka ze ndrongoo zinu, ngwadjo uzidjuwa, eka tsi leo, ndo usiku wa maudu, wakati zamba nonora uka letasi, wonana na procureur yapvo, hamba ukaya kana udjuwa me marongo wake mwanadamu wo raha kadjamwishiliya, kadjamwona. Apvaha inu, mal asafi hasangwe mihononi hahe. Yapvo tasi ngaro dini mwambeni no kana bidi ridje yapvo, ridje ridjuwe, haka ngudjo rongowa. Donc, mdjomba Sule, honesa nukutwa pvanu ya ukaya haina mndru yashilwa djeni lahe makati yanu, ngutsungo heziwa. Lakini, mradi sondja hamba pvi harara, harumwa nukutwa iyo. Kapvatsi harara, hauka riono Obama, okwambani. Ha, porte-parole wahe ye parti Orange. Naam, wa pvili. Hadja pvanu pvo djioni haheya. Ismaila. Riono Razida, de namna iyo. Hadja pvanu pvo djioni haheya. Kiki tso idele, dele, artitasi, ngasi djioni, harudi haheya. Uladisi, donc, yo tsi mastaajabu. Yo tsi mashangaza. Uladisi, yo tsi ushangaza. Donc, yapvo nge yapvo, ngarilindao, ridjuwe, sha ngarombo Mwenyezi Mungu kaya, zero kabla za, tsongeza Kiki yaretewa, kamwe wapvendze, kudja kabla zinu ndrabo yabuliwa hende zahe, sha ika idja, hamba nguheyo, haruna wadjimakinisha hata maudu, ili raone na procureur général, yarinike, namna ikao, hauka haraba ka ngudjo dja, hadisi nasi naye ngudjo rongowa, sha reke mwanadamu hamwishiliya, mwana ma irju. Naam, marahaba mendji. Nishe djauni, toto. Na hunu, wastamilifu watru wandzani, wahe Chaîne Libre de Comores, hama de namna pvwekao, risana risadiki, rizambe, rimonesani haondo ya ukaya leo, risadiki haondo, rizidhukuru mbapvi ya ukaya ndizo, candidat Mohamed Daoud, weka waziri mzamani hawadjau, ngudjihundru apvenge oharumwa, hombeli ngudjihundru, hombeli hosoni apvenge, mwe mahakama ya Moroni ze nyakati ndezi wizo, ili huishiliwa kabisa ne mahakama nasi, ndasi ubaki ili hulindia nasi, ndasi ubaki apvenge ili hulindia inamna pvwekao ye hukuma, ndidjo ulawana apvenge ne mahakama ha daraja ya Moroni. Mdjongo baki pvanu. Nishishi. Shishe djaba mtsa ukredi ni pare mdru pvanu, mtsa ni pare. Ha? Pvanu ni pare mdru pvanu. Ni dje pour patsi ni pa. Ngauna kredi api yalo. Manu na bilisi ba. Wastamilifu wandzani, wastamilifu wandzani wahe ye Light FM na ye Comores Info. Hama de heli mdjuwao, ngaridjihundrao pvanu mahakama, ukao président, ancien ministre de l'Intérieur, nana ye fondateur wahe parti politique ya Orange, Mohamed Daoud alias Kiki, ngondo na huishiliwa pvanu mahakama. He apvo riwono aula, ukaya ridje ridjulize wa Komori, wadjuwe ye zipvirao, sha apvaha makati ridjihundrao yanu, ngo magobani iho, ridjuwao kana wandru wabaliliwa, wandru kwatsudjuwa ndjia, nge apvo ndo uhima hata ridjo unikiwa ye axe, ili umonesani maelezo zaidi. Wastahamilifu wandzani wahe Light FM, chaîne libre, Comores Info, habari za ntsini mwa panga, hama de heli ramwambia nukana ye mapicha ukao ngamiyaonao pvanu. Ridja pvanu ridje rimoneseni kwa usiku wa leo, ye président wahe parti Orange, ancien ministre de l'Intérieur, Mohamed Daoud Kiki, hende na ngondo na upvitsi wa mahakama, rangu juzi, yenda na urengwa mo masihu, eleo ndapvo yendo na hishiliwa. Nge apvo hama de heli monao le tengwe ngilo hawindji, hawindji, hawindji. Sha e magoba ya balo. Nge apvo ndo stahamiliya hata wakati yadjo utolwa ba ngamkini riparise maelezo zaidi uhusu eka mkaribu naye hau. Sha namtso kaya pvanu. Naristahamilie hata o wakati ukao ngapvo ukaya usohamba, ritsoko mla hantsisiani, sha tsungeza radja pvanu monao yeze images zinu zontsi pia, o wandru wanu wadja pvanu wontsi pia hasibabu le fondateur wahe parti Orange, ukao ancien ministre de l'Intérieur, Mohamed Daoud Kiki, Ikao hena mndru ngudjuo ukana hazingarwa ni gendarmerie. Wo usiku wa leo, ngondo na uvitsiwa mahakama ya ishiliwa. Nge apvo ngaridjuwao ukana sisi rizilwa, karitsudjuo ndjia, nusu, djuka amba ndeza daula, urambe nde ORTC, ngarishi. Rishi ya ukana wabuliwa wandjia, yapvo sisi karina udjuo usihagiri, ndo karihime, omuhimu riparise sha ripve hapvanu, ndo umdjulizani, sha tsongeza leo, radja ramtiniani eze image zinu, pvatsina karisukuma, urisukumlwa, sha heni zidjo ukaya, ngaritsodjo umwambiani watukufu. Yapvo nde pvanu rimwambiani ukana namstahamili, yokana ritsuko mwambiani objectif, sha eza zidjo ka hudja ridjo ishiliya ni maraya hau wandru kao wa karibu naye. Singara mbapvi nifanye mna. Unu hama nde namna pvo ikao wangalizi wa Samil Fatu wandzani, pvo ikao ngamridungao zinyakati nde zizo. Takriban ya wanadamu zihwi na zihwi pvo ikao ngamridungao en direct randzi zinyakati nde zizo. Ridhukuru haundre ya uka ngaridjihundrao ho dingoni mwe le jumba lahe mahakama ha daraja ya Moroni, mba pvanu pvo ikao ngarilindiyao candidat Mohamed Daoud Kiki, pvo ikao haka harumwa zehele za huzo raisi wahe daula, waziri mzamani wahe ze habari za ndani hawadjau, pvo ikao ngushiliwa ne mahakama, lakini rikantsi pvanu rihimi hata rilemiwa tasi rikantsi ili ulindiya namna pvo ikao ye mahakama wao ndo wadjo shukuru ye hukuma kirasmi idjo lawana. Yaani, yeka ngwendo angariye ze famille na ze arhami, hawadjau yeka ngwa mbe hao mahala hurwa djina pvo ikao kartsombeya, yahundriwa mahala iho. Lakini ridhukuru haundro ya ukaya ngasi pvanu si nanyi. Daima Almidrar ili rimdungeni, pas à pas ili mridunge, rimuhashirisheni ho djumwa ezilio, ho djumwa izo rizipvembeyao, yo nde maana pvo ikao leo wangalizi wa Samil Fatu wandzani wahe Light FM, huwaswili Chaîne Libre de Comores et Radio Mtsengadji ya Dimani, hawadja ona zila mbao za kimatangazo pvo ikao leo, yo rikubaliya ridungane ha usawa, zinyakati nde ziwizo. Nasi rimwambiyani ya ukaya mtsidise, mtsibuje, na mkentsi sur place, ha ukaya ridhukuru haundro ya ukaya heni zidjo hudja, ngaridjo uzitsatsauwa. Hata ezilo ho mbani mwa tindi, ngaridjo uzitsatsauwa ridjuwe eshilo ho mbani mwe le tindi shila hindri. Ha ukaya uwo ndo muhimu hatru, ndo utanabahisha owakazi. Uwo ndo muhimu hatru, ndo udjuliza owakazi. Uwo ndo muhimu hatru, ndo uburudisha owakazi wa Komori. Sha tsi utriya balbala, tsi utriya msarafashi harumwa entsi inu. Lakini uwo ndo muhimu hatru, ndo ukaya rishinde rimtanabahisheni, rishinde rimdjibizeni, rishinde rimfundeni, rishinde rimdjulizeni hawadjau ezidjiriyo zinyakati nde ziwizo, wangalizi wa Samil Fatu wandzani, na msamiliye apvenge uharumwa yale mapicha hatru, he namna yinu. kadza ndafanya video mbili ndzima ba. Shikinga hivyo. Mana, haikusa kumse haja. Ashi ngami pvanu mbaba, tsi hapvo ngami pvanu, toujours rahandjaro. Double. Apvo mpakani kuperisana. Angalie djibu yangu déjà, peut-être le meilleur. Hunu riredjei pvadzima nanyi, ili rimonese mbapvi ya ukaya ndizo hata mpaka ndapvasa ngaridjihundrao ho dingoni mwe le jumba lahe mahakama ha daraja ya Moroni. Ndo mbapvanu pvo ikao leo ndo ridjihundrao zinyakati ndezi izo. Ha ulindiya mbapvi pvo ikao candidat Mohamed Daoud pvo ikao ngodjihundro homoni ho, ho mbeli mwahe mahakama. Ili rishinde rirambuwe, ili rishinde ridjuwe hawadja udongo hipvendza pvo ikao ndezidjo ulawana, namsahani. Ndezidjo ulawana hosoni mwahe mahakama. Hosoni mwahe yahe mahakama ya ukaya e décision kirasmi ye mahakama ha daraja ya Moroni wadjo hirenga e baanda ipvi. Almuhimu zinu zontsi ndezirisababishao, almuhimu zinu zontsi ndezitsongezao ridjihundro pvanu zinyakati ndezi izo, ili handza rike pvwadzima nanyi, ili handza mrenge shabaha shinu, mridunge zinyakati ndezi izo, ili mshinde mrambuwe, ili mshinde mwelewe, ili mshinde mtanabahi. Amba pvahanu pvo ikao leo ndo ridjihundrao ya ukaya, ngamwone mvua tsu ngenyao. Ngaridjo ruha pvantsi hala mana mvua ngenyao. Ha ukaya zinu zontsi risana mshinde mrambuwe, risana ili mshinde mwelewe mbapvi ya ukaya ye hawa hakika kaitsi nyangu hata mpaka zinyakati zinu haswatan nyi wakazi wa Komoro pvo ikao mridunga mdjihundrao harumwa ze ntsanantsa zahe dunia, mdjihundrao apvenge harumwa ulemengu mafi ya ukaya Mohamed Daoud ngudjihundro ngamwonao ya ukaya libwe linu tsalino, lidjalo ndjilwa pvanu mahakama. Lebwe linu bo mngwa hipvendza tsilo, lidjalo ndjiliwa pvanu mahakama. Na hunu handza mshinde mrambuwe ya ukaya le goba tsala libalwa. Kapvatsi mtrangazadji pvo ikao hanikwa ruhusa, kapvatsi mtrangazadji pvo ikao e shabaha shimruhusu ya undjia moni hula, ila pvwandjia mtrangazadji mdzima wahe mbawa ya kimatrangazo ya daula ya ORTC. Voilà, ndo ramona pvo ikao yabuliwa ili hundjia homoni. Voilà. Wangalizi wastamilifu watru wandzani pvo ikao mridungu pvala, hau ngamridungao pvala hata mpaka ndezi nyakati zinu. Ndasi huombea Mwenyezi Mungu mtukufu pvo ikao ridje rike pvwadzima nanyi, ridje redjelane apvenge harumwa dakika zindrwadjine. Nanyi, namsamilie surtout nyi wandru pvo ikao nganyi branché harumwa ye Light FM. Huwa sur les chaînes libres de Comores, hawadjau. Pvo ikao nyi uka pvwadzima nasi, nyi uridunga ya daima almidrar harumwa zahe zatru zenyu, nyi uridunga daima almidrar harumwa ye matrangazo yahatru yanu. Leo ngarisanao rimoneseni mbapvi, leo ngarisanao rimdjulizeni mbapvi ya ukaya ye hawa kaitsi nyangu, ye hawa kaitsi nyangu ha ukaya ndizo waziri mzamani Hamadi namna pvo ikao ndo razidi kuru pvanu. ngodjihundro ho mbele mwahe mahakama. Candidat oharumwa zehele zahusu raisi wahe daula hawadjau. Omwaha 2024, lakini hawadjau ngodjihundro hosoni mwahe mahakama, lakini ndasi ulindia ye hukuma kirasmi, ndasi ulindia ye makalima pvo ikao ngadjo ulawana apvinge nde mahakama ya Moroni. Wadjo yatekeleza nyakati za mwiso zinu. Wasamilifu watru wandzani. Ngaridjo redjelani apvinge oharumwa dakika 04. Ze djamaa pia. Salam.